Tha sinn an seo anns an àite as seaghaidhe san t-saoghal. Cha robh duine riamh ann a bha treun no gòrach leotha cas a chur san tìr seo, aig crìoch shìobhaltach Sabhal Mòr Ostaig. Tha an àite seo na dachaigh do prasgan de bheothaichean annasach, oileanaich Ghàidhlig. Tha seo na camaraidhean a' falach mun cuairt a' cholaiste. Seall air na dòighean-ithe a th' aig na h-oileanaich. Seo tè a bhios a' dèanamh pot noodle toastie, agus seall, tha fear eile a' tighinn a-steach dhan ranntair aice is chan eil e idir toilichte. Dè tha sin? Às dèidh latha fada aig a' cholaiste, bidh na h-oileanaich a' dol don watering hole. Seo far a bhios argamaidean a' gabhail àite agus far a bhios iad a' feuchainn ri Mai Taian. Chì thu taisbeanaidhean neònach an seo. Seo fear dhiubh a tha a' demonstrateadh na sgilean a th' aige. Na cheann, tha e na alpha male. Uill, cha do dh'obraich cùisean a-mach dha. Seo dà dhuine borb a' trod mu dheidhinn caileag. Tha an dà dhiubh a' feuchainn ris a cridhe a bhuannachadh. Ach tha i cleachdte riutha co-dhiù. Tha trioblaid eile gu bhith aca ge-tà. Tha cùisean a' fàs car teann air sgàth 's gu bheil na h-oileanaich faireachdainn mun ghleoc. Agus sin e. Gach seachdain gabhaidh an Caismeach Mòr àite aig meadhan-oidhche sa phub. 'S e last call a th' ann agus tha fios aca gur e seo an teans mu dheireadh aca gus deochannan ro-chosgail a cheannach gun duine no tè ris an robh iad as urrainn. Thèid cuid dhiubh anns an Stampede, ach gheibh cuid dhiubh am pinnt blasta mu dheireadh 's a bha iad ag iarraidh. Agus 's e seo an dearbh fhìrinn de bheatha cruaidh nan oileanach aig an t-òl.